Fizi yarabivuze muramutera amabuye wallahi mukome very nice hewe ntibanamwemereye no gushika imbere harabaye dusha nawe Landry promoter yaraje ngo igifi kinini ikibazo ni kimwe kubera ko atabarundi murabikorera Fizi agiraze amazi gihe hataza ndabe ko muzo mwakiriza fed artifice ndabe ko muzo gushira amakazi Kidumu ntiyari ino ko atavyo bakora Kidumu sufata ko Kidumu amazi misaza kenshi Fizi amazi gihe kirekire atazino azoza nigire ku rumonga iwabo ku mazi turabe ko muzo muhajya amakazi muri Simba sana kubatabizi mu mico y'abatanzania ntibagwana mu nda mwe mwaguma mushaka kuja kumuha amayambi n'amabizu yiki Yesu rukwe ni salamu ya heshima unaondoka zako naondoka zangu Konde Boy umuniga yaraje ngaha arakora ibirori vyiwe arigira aho twagiye turabona bagende batandukanye bavuga ngo stade yari igaragara mugabo cha tubona communication y'umutanzania yiyemera ngo sold out ngo amatiki ibihumbi ndwi jamani tunawaambia ndugu wa Tanzania tuko hapa hakuna tiketi elfu 7 zimenunuliwa na hakukuwa sold out yoyote stadium ilikuwa half empty na hiyo utaikata hivi utanipa futa post kila mtu nitatagi wa Tanzania huyo ni uongo kilikuwa kiri ubahwe ayitaga ngombe bayita ngombe bari bafise pia nesi yamaye inka none yamumongera imere yajazanye inka y'umurava performance mwagize kwa Harmonize yari epic murabizi yongize guco bisigura that was perfect Meme son excellence le président de la République Evariste Ndayishimiye araha agaciro abajournaliste wewe kubera ikutokaduha uri inde cyane gitangaza c'Imana kora Bentro mu giheze yararevye gose muga Bentro a press conference yarakize gose yewe yari yabanyegisi cyane gitangaza c'Imana gise nturamenye ivyo arimo sinzi ko ari mu vyunguka sindabitahura muganda za kumubaza nito barabana nk'abakundanye kora basheri nkajenze inkunda yo bakomeye jisi yakweri yo yaje yamwambariye n'imvuta uko yamufatira uko yamuprofitiye agwaye azogenda ninga komere Bentura uramuzi rindira komere bazocanje mvugo Hi my people, how are you guys doing? Nibaza ko muri ameze neza mwari mudukumbuye ni Dada Darly hamwe na Mr. Va and behind the camera turi kumwe na Kagaga OG numunsi mwiza kandi bro misi ranyarukawe sana era abawere ko kumunani kuraheza bana barasubiye ku mashuri kandi basubiye ku mashuri cyane bisanga biguma bikwiye nizotangura iganiro tutifatikanyije n'abantu batandukanye bamaze imisi barunamira ibintu biba byagize biba byonamira mbwa turashobora kuba icubahiro tugifatanya nk'abantu bababaye by the way turahaye pole hari izamamare byagiye bivugwa Alvera turagukunda Imana izosubiza aho waburiye hezima ko tuzi yuko munasenga Imana idusubiza aho mwaburiye hariho na bamwe yamusanga bari bagitangura kwirondeza muga Imana ibabe hafi mbora zidade kwa hajyano hari hatunze abantu benshi hari n'abantu bagenda gutora udupodwi bakaja kudandaza nkojya kwa bamagi batendereza tubasabe service abantu muri ko murabona iyi video muzi yuko mwari mwatije imvutano mwari mwatoye impuzu mukabura aho muzishira barabasavye kwegera amagaleri ayari yose baba bazinanye galeri ziga zaririya zairiho leader mubegere mushikiriza ivyo bintu by'abandi ngo baba bazinanye baca bamenya abanyenezo rero twohera ngaho tubibasaba kugira ngo mushobore kubafasha hama inkuru kubijanye n'isoko yego iyi nkuru riseriye shasha mpagaze twese twarabonye mudamu yarizera ko minduru ngo shaka kwita mu muriro tujye mudamu nararondewe n'abantu bambwira bati dushaka kumufasha je nanje cananiye n'ukwica gusa burya mba ndabigiyemwo ndamurondera ndamurondera ndaronka nimero za mama pastor wubahwe umwe muri D4 nta numwe atamwumvise n'urya mama pastor turavugana mama pastor turavugana yaremye Imana yabwicubahiro twavuga yavuye gusenga burya carambwira ati jewe nimero zujya mudamu ndazifise narazirondeye uko nayo numvise nanje yanteye agahinda ati mugabo nagiye gusanga atakora muri ajya magareri bano b'Imana umuntu yikeka mukiza nka kiga abantu bababaye nka kurya akumva ko ari aleze kuja kubesha my goodness ngo baramutelefone bano b'Imana muri ko muramurondera ngo mumufashe beshi baranciye ko ngo ndamurondera naramurose barampa nimero ndamubaza ndamutelefone ijya mbere ntiyanyitavye nukuri ujya muntu ngo ntiyakora muri ajya magareri
nimusubire kumara amahera yanyu muyamuha ndabinginze. Ni nka ya nkuru yamamara mu Rwanda abantu bafashe basiga ibintu ku magarada. Nukuri urya muntu siwe amagara byimba kanganuko kandi atari ivyo vrema. Urya muntu siwe ico kibanza ntaco yarafise yumvise amagaraje yimba ko yimba byivye. Bantu b'Imana ndabinginze vrema ntimunaruhe mu mutwe muja kumurondera. Rero ivyo ni information hanze abantu benshi babisabye aba diaspora nuko muramurondera ntimusubire kumurondera. La femme ni yakora muri ajya magalerie nkeka rumu actrice nagenda rondere bafanira vina amkirishe filme kuko je narumiwe. By the way gushika nubu abantu baracababaye. Yariho n'abatavuga mu bintu nanje no hanura umuntu ubona yuko yagize ikibazo mwandikire mu telefone usoboye kumucorera namucorere burya birafasha dada hajya umuntu akubaye ati tora 5 tora ngahe biraruta ko ushaka kugenda uko nyine ujanye urutwe gusa kandi mukomeze mu basengera Imana ibashobora kubafasha. Rero ivyo vyavuzwe murabizi ko umunsi nce iganiro canyu ca vibe na vibe yo ku munsi wa kabiri kugira ngo mumenye exactly yarkwavugwa maki muri weekend habaye ibiki. Uno munsi reka duhere kuri agira gute Konde boy agira gute mwebwe bisubire murabiziwe Kenze haleluya ntavyo nashobora duhere kwa Konde aho rero ndavuga abaririnzi Fizo yarabivuze muramutera apana abaririnzi abantu bamwe Fizo yarabivuze muramutera amabuye wallahi mukome twebwe agateki ni twageze ngo ikibazo cyo erega byahariye no ku kibuga c'indege so naone wewe umanje kugira interview mu modoka naho nyene bogurura akadirisha gatoyi iri guza kuvamo ikintu uranamubona hajya sinari no kwegira ngo nje kubaza ibiki umuntu yamaze kwinyegeza kandi mu nyuma baranamudobeye ati Harmonize toka ndani kidogo uonyeshe watu kama umeshafika. Ule ni superstar. Niye mambo ya hiyo muda wake ni wa kuzungumza na Watanzania sio Warundi. Sasa wewe mwabonye ko Tanzania mugenzi we yamuhaye interview nziza kuri podium. Kwa nini alikuja hapa Burundi? Kwa sababu alikuja kuwapashwa kuja kwenye interview. Nianje muri media tour. Bamutaho kibanza cyane. Abarundi bubahwe baramweretse ko bate. Akandi abarundi mubahe mu kwisemba nasanze muri abambere muri Simba sana. Kubatabizi mu mico y'abatanzania ntibagwana munda. Mwe mwaguma mushaka kuja kumuha amayambi n'amabizu yiga. Yesu rukeu. Ni salamu ya heshima unaondoka zako naondoka zangu. Ujya mukobwa rero ngo yisiguye ngo sivyo ngo ntiyaragiye kumuha aka video muri ko murabona yaragiye kumwongorera ngo yego okay vyoshika usanga ari message yaragiye kumuha nega tuvyizere nawe ari karakora urana rujya rushabo ntuze nawe very nice hewe ntibanamwemerere no gushika imbere harabaye udusha nawe randiri promoter yaraje ngo igifiki ni ikibazo ni kimwe kubera ko atabarundi burabikorera Fizagiratse amazi gihataza ndabeko muzo mwakiriza fed artifice ndabeko muzo gushira ry'amakado Kidumu ntiyari no katavyo bakora Kidumu sufata ko Kidumu amazi misaza kenshi Fizana amazi kirekire atazino azoza ntigire ku rumonga iwabo ku mazi turabeko muzo muhajya amakado turabeko muzo Niko be nice yaramama je nabonye umugongo wa Landry promoter na kamera ntizamuka ni vyiza muga mwarakoze gushaka kumereka ko mu Burundi twakirana mugasi nibaza ko bari bavyiyumviriye ikibazo sugutanga kado ikibazo ni mbega byari biteguwe mwari mwabiteguje staff bari babizi kuko yaba byari biteguwe bari kubakira kuri stage bakavuga bati hariho abantu bifujije guha akantu Harmonize bakabahiteka mugaje bamengo baramutegereye aje baramushirikira kuri video twabonye ngari bazi ko zorondera isiguro je nzorondera Landry promoter misiguro Landry promoter my brother very nice my sister you guys need me an explanation now none dada ndabaza iyo haje umuntu wo hanze kubera iki haboneka ubuntu bw'ubuhiti bwinshi gira tumenyekane erega n'umustar abaje tukeneye kumenyekana c'est normal netwebwe nta ba star d'office that's a question nanje namane yumvira nta star d'office Ega ninga kujya baririmbye bacu bo ngaha mu Burundi bamwe n'abajournaliste bamwe haje mu diaspora bazinanye baguma bamugendera inyuma misi yose mutubeye bamba tudafite ico dukora
ugasanga bahevye ubuzi bwabo. By the way yaraberetse vraiment yuko yaje ku gikorwa ataje ku bintu by'amakazi. Ubwo nibaza ko iyo baza kubisiguza, iyo baza kubibaza imbere kwa biri muri programme, je nibaza ko habayemo nuko bitari muri programme. Peut-être iyo biza kuba biri muri programme byari kugenda. Kubera nako wowe yaciye abandanya imbere kwereka abantu agashimye kandi yarakaryohererewe vraiment. Ubwo yarabaye ubwa mbere nibaza ko atari ukwanka yaratangaye uravye muri iyi video turiko turabereka yaratangaye uriko urabibona ingene yasubiye inyuma wewe ugiye aca yiruka kwereka abantu ugiye gutya ucuhura n'umukobwa aje ariko urabibona ingene ko araza ben nice ugacuza gutanga se biri ya nibaza ko yabaye gutanga aramuzi sanga n'umugenzi wiwe bose nese abastari bashobora kuba bazinanye ni ishoke ewe nanzureke ducishemo mokenzi kwanza oya mokenzi turabigaruka twashikira evenement ya Fari ndazi ko ari ivyo ugira uvuge reka tumukuremo direct kuri ivyo nyene turi kwa Konde Boy urumva igiteramo kizoba ni ca Fari Ipupa turaza kukigirako bigenda gute umustari nka mokenzi agure tike aca posting bro muko ndabivuze amava baza ngo ndabivuze ngo ndabivuze oya bivuge nk'umujournaliste ndabivuga nk'umujournaliste ni kwera abantu babira abanyamaso ya jalousie bamenyereye abaririmbyi benshi haje umustare nk'ujya barindira ama invitation ntibatahura yuko umuririmbyi yo kwivamwe agafata 5 miliyoni kuriwe kandi ikindi kintu naco kuba batabizi cette femme elle est devenue congolaise depuis qu'elle a marié un congolais Mokenzi afise umugabo w'umukongomani kubera iki none mu Burundi atagura itike z'abintu abahe bande kandi baba bamutumye bafise invitation ega n'abagenzi biwe n'abakolege ni mutandukanye none nk'ubuje ndamenetse urazi dada ntarinze urazi dada manzureke dada rega ikibazo tugira abi wacu bagiye hanze ibi bintu twebwe tuguma dukorera abantu urabizi wowe urajayo ya none ama media ntavyafishe none ikibazo fise ni kimwe nivyo nariko ndakubaza none kagaga jewe nk'uwewe wategura conference sivyo kuko umushigikira ndashobora kugura tike muganda ziko roja kuyigura bamaze kuma invitation ndabeshe none umva rico kimwe nuko nk'ubunyene ucaza conference ya Shornaro wa muri Kenya nitangura kugura tike mu mbere ko this woman ndamukunda bandanya kandi muramwama munye mu evenement arashigikira abandi arabashigikira n'abandi mu evenement arayajamo akaposting bon sawa gusa commentaire niyo nyene yo kwakira umuntu neza ariko ntuce ushiramo ivyo ngo kuva harongoyewe n'umukongore ngo yashira nivyo birimwo shiza warrior uramuze warrior ico bisigura umufana wa Fali c'est une falienne injizi kingi yashatse ntarusambure tugira ko ni vya Fali urumva ivya Fali aho biri kandi ikindi kintu naco muri kugira jaruza afise umugabo w'amahera none nahoze mvuze ikibazo mbega niko ramana yaguze tike cyangwa ikibazo nuko tikari ya mesha nyishuri ni kubera bidahuye n'ubustare bwiyo kugura tike y'ubustare nka Fali mu Burundi turacafise ubwimviro bigize mona nk'umustare kuri Fali mona n'ubusa Mokenzi kuri star kuri Fali muri n'umustare ntunazwi n'izina ryawe ntajyazi reka mwe ko mutabamuguma mu bibanza byawe hari umuco muvuga ngo nasatwe ntagure tike ngo n'umustare bandanya ndakubujije honyene nk'ibyo none nkamona oya mona reka kuvuga ko ari ubusa kuri Fali mona oya dada mona amateka yanditse n'umustare akomeye arabitswe ndamukunda kandi ndamwemera muga kuri Fali nta na 2% y'ubustare bwa Fararanje none ndakubesha umuntu yuzuza stade ya mbere ya France Miss wezi sifia mtu wa nje ya nchi yetu kuzidi iyo credibility iyo debility mufise rero je sindayikunda hapana sorry kuvugisha iyo terme si kubera ko mukunda ivy'iwanyu ubu rero durumbwira yuko tutabeshanye ubunyene Kevin Hart ni umukomedie internationalement connu ugira ucumbwira ngo kubera Sengaza ari umurundi ngo aramusumba ubustare namanza mumenye oya ndakubajije umbwira ngo kubera ngo Sengazi n'umustare ego mugabo hari ubwe gatarashika ko kandi nawe ubwiwe yovyemera ubu nozana Angelina Kajukojo wacuvuga ngo Natasha n'umustare gusumba Angelina Kojo bijya bintu mugira n'ivya fanatisme su ubwenge so tuko turavuga kuri concert turabandanya Konde Boy umuniga yaraje ngaha arakora ibirori vyiwe arigira aho twagiye turabona abagende batandukanye bavuga ngo stade yari igaragara mugabo cha tubona communication y'umutanzania yiyemera ngo sold out ngo amatiki ibihumbi jamani tunamwambia ndugu wa Tanzania tuko hapa hakuna ticket elfu 7 zimenunuliwa na hakukuwa sold out yoyote stadium ilikuwa
half empty. Na hiyo utaikata hivi hivi utanipa futa post kila mtu nitatagi wa Tanzania. Huyo ni uongo. Amabagize iyo media. Just ngundi bino bya. Mugabo rero. Amashugo yabo kuri communication ya. Ariko dada y'amafaranga batoje ni menshi cyane. Wari ushaka gufata ko ari bijumba nayo twari kuronka. Ari bijumba nayo twari kuronka. Abanyagitega twikundira amateke. Abanyagitega twikundira inyama y'amahera twafunye tuja kuyanywa kuri Renox restaurant bare. Hako tuyatwara. Kandi Renox yari yuzuye. Renox yari yuzuye gusumba ajya kuri stade. Nico gituma mpiraza ngo ndi mama Renox. Nukuvugisha ukuri ivyo bintu kurabona. Nukuri ijya Evermani yari imbi yari teguwe neza twarabonye ama fête artifice stage. Ya stage. Evermani yiravye stage Evermani afiriye muri communication na marketing. Mugabo uravye performance z'abaririmbyi bacu wavuze ngo dukunda ivyi wacu. Kiri kuwa kiri. Ubahwe Letaga ngombe bayita ngombe bari bafise performance nesi yamaye inka none yamwongera imere yajazanye inka y'umurava performance mwagize kwa Harmonize yari epic murabizi yongize gutyo bisigura that was perfect yego kiri kuyaravanze culture yacu ivyo sishobora yarazanye culture yacu ayivanga na moderne aradutesa kandi byari ibintu ubona yuko biteguwe abadansere barada was claque turazana gira claque apana gutya agira gutyo n'amafyeri claque ega narimbaye umupira nukuri byari biteguye neza kandi byari byoshe ego nukuri byari bitese kandi bafise abakunzi man urabona yuko kiramugwi wose wari ufite equipe wari ufite equipe urabona ntozeye Kiriku rega na Harmonize yarumiwe ewe Harmonize yanso kuvunika kuri stage kora gutamba mugabo ntiyasumbije Kiriku na Rinoji wapi performance yari rega tuvuga Igitega rero tuvuye Igitega tuko turamanuka pore Bujumbura tucaza dushikire he abarundi barafise amahera kwa Kigini ebana bro gushika gaseke yamutonze umurongo wo kwinjira warazunguruka mbere ujya banki nubwo abasirikare reka umuntu unuka singo nawo nyene kandi agomba shaka guna hasi yo ankunda ntibagaho usigaye wibedi ijya banki ni yabasoda ijya warayirenga ukaduga hari gaseke buye down ariko baraye batwemeje no kuvuga abantu batagiye Igitega bose baruhukiye kwa Ntonzi nabari bagiyeyo bazindutse bamanuka kubera Kiginga so commentaire byari ibintu byorganije neza muri rya evenement yose reka dushimire madame Raouf hewe wambonye namukonda yaunda gusavija jipo nambari ya madame wawe umugurire shasha ko barayitabuye bari mu kazi kose evenement yari mu bisanze urabona nimba hari umuntu gumaho bavuze mona kuri fari kwe ko utavuze dramatic kuri Kigingi ko yaguze itiki oya ndabyemeye dramatic ni big up sana kandi yaguze ya 10000 ntiyari na VIP sempre ibihumbi 10 15000 kandi nzobazica mu fana dramatisme sana ndakora agafoto kera turi ni bakarara zenda muzatara abantu umustar really ageze ishuri aciga dayo rero comment ntiyashigikiye iby'abarundi kubera atatanze amamiliyoni inde drama oya rimwe muca mubitahura gutyo bwa kuri jombo na yarabishigikiye gufata karihama kagenda kicara mu bandi bijya rero nivyo biba bikenewe kandi turashimye twagomba tugendeho dusaba baratwangiye gufata amareresi bayaduhe posting amareresi y'ivyaba yego ariko vraiment barabonye ko bari wakarinki karayive barihira amafaranga wano umutima ari mu vyubu ari mu vyubu aratahura katari nta makuru na mwe hari wakarinki karayive ko bari hanze kugira barihira amafaranga $20 $10 bon ufata nk'abantu 10 baravye araronse ijana ry'amadolari abandi jana n'igihumbi c'amadolari Kigingi dushorera muri ibyo ufite amahera menshi ari mu vyunguka reka tuje dukorokera gatoyi kwa Mutima ingana Mutima katiye Mutima yatubariye amateka amwe adasanzwe yego vraiment umviriza yavuze ati umujournaliste icupa man nzozinduka kubera inzoga turabonye ibyo mukunda oya avuze agacupa fata icyo ugomba vraiment ibyo mukunda
oya ariko yahaye abajournaliste agaciro kamwe kadasanzwe kandi yagize ikintu tutari tumenyereye bose birukiza ama evenement muri ville bikubita evenement muri Nord mu Ngagara none jemba muri side ntawe inkunzi evenement nyinshi zibera muri ville muri side mugana we yavuze ati mu Nord mu Ngagara namwe muzamwashwawe mwo ariko ni bon kuza aragira ravahia ibindi navyo numva azoza araduga ruguru ego mu mwaka uzariho gahunda yuko biba kugira ngo azara ziberi no na ruguru hose urabona yuko abantu bose bari ku kivi ibindi navyo hariho relationship iri hagati y'abakira comedy yoshe urabona ko batavuze ngo bagira akajagari babigire ku munsi umwe barahanyahanya byo buko weekend aha tuvuye kaje ugenda kuri sekanarushe nawe umva rarushe nyene nawe nadutweze kandi reki ryoshe kiginga aratumira mutima agatumira kiginga ko nyene rosha agatumira biratesa ko bakorana neza kandi biraryoshe kabisa Clark it hamace tugenda ku giteramo bikurikirana cyane Fally Ipupa ntitwaciye ko gatoya two tuvuga ibiteramo bikurikira Fally Ipupa DiCaprio ariko reka tugende tubabwiye amatariki naho bayazi tubibutse mutima ni no vendredi le 28 sangaka kuva 17h kuva 17h jusqu'à minuit ni bien ushika bukeye ha sekana gocha ni tariki 1 kwezi kw'icenda Fally Ipupa ni tariki 6 kwezi kw'icenda twa dufise na Tanganyika Samapati avec le grand des grands Big Fizzo Monge tukuba dufise niyo lo 5 nyene abanyagitega ngo muri Lennox Fest ushaka kuja mu Rumonge ni fye ushaka kuja kandi umukeke ni promotion ushaka kuja Gitega zo hariyo Rino GS Tanish Filbite ushaka kuja mu Rumonge zo hari Fizzo muzokwitora gute nasi agateke tutaingia mara moja kila fasi tunapanda tunashuka tunawapatia show na show ama evenement rero dufise gushika kuri tariki ni ngaho nyene twihereze vre ama twaturi mu Ngagara nyene kuri iyo zone Galaxy niho mutima zoba yibereye umunsi wa gatanu isetere kandi ngo utazoshika kare mbe bige hari ibintu by'amatike mwavuze ngo azova umuntu atazoshika kare bisigura ngo itike urashobora gushika ngaha 17h iri ku mafaranga ibihumbi 10 hariho amasaha azogera itike iduga kuri 15 mil rero bamwe bazabacerewe ngo bazosanga itike umwe guze dimira wigura senkani urumva rero intebe yawe uzoshanga yicaye mu si intebe gusa n'amahera y'itike intebe yawe wese arafise yiwe tuzokwagirwa twese wese azobafise umutima yari yagerageje korosha dimire ufashe canga abaheze kweri rero turu butashe muhi so my people this is ibyabaye ngibi bigiye kuba turahari kugira ngo tugume tubaha amakuru ku mwanya tunyandikira muri commentaire ukungene wabonye ibikorwa byabaye Irandri promoter na very nice na Yusra ubona gute bagize amakosa canke ni vyiza shira muri commentaire tubwire ingene iyo ngendo bayibonye mokenze ko yaraguze iryari isuzuguje canke no gutahura umuziki ugana byo badushira muri commentaire atubwire Dramati nawe kugura tike ya kigingi agatanga n'amahera make yabikoze nabi canke neza mutima kwemerera aba journaliste yuko azobaha inzoga azoziduha canke yarababeshe ivyo tuzobimenya even mibaye ni vyiza canke ni bibi ariko bihera kuri déplacement nta widoze vyo waje muri conference yiwe cha déplacement yo kwa Harmonize naco mvuga reka tubashimire bakunzi bacu dusaba yuko moza muraha agaciro ama media people twebwe turabantu dushatse ukwica turakwica canke tukangura kandi amajwi yacu agera ku tugize ikibiri tuwe tubavuga twamukuye kamwe twamukuye bigenze nabi rero abantu bavuze ngo kubera iki ngo ntagiye mu bintu bya Harmonize kabisa jewe simudahoro basuzugura aba journaliste ariko nuko umwanya wagiye uzobuzi ko ugomba gusuzugura umu journaliste don't count me in ndashaka kubaha yuko tuzanga tugafata première dame Meme son excellence le président de la République Evariste Ndayishimiye araha agaciro aba journaliste wewe kubera kutokaduha urinde witwajiki my people ariko dada ntitwavuze turashimiye n'umuryango mukuru w'igihugu cyacu cyiza evenement twavuze ni ya Bentro kuva mu bitaro yavuye mu bitaro kandi tubona ko ameze neza naho je narabitahura yuko cyane gitangaza c'Imana kora Bentro mu ndwiheze yararevye gose muga Bentro a press conference yarakize gose yewe yari yabanyegisi cyane gitangaza c'Imana gise nturamenye ivyo arimo sinzi ko ari mu vyunguka sindabitahura muganda za kumubaza niko barabana nk'abakundanye kora basheri
nka jenze by'inkunda yoba akomeye jisi yakwera iyo yaje yamwambariye n'imvutano yaguye ku gahiye uko yamufatiriye uko yamuprofitiye agwaye azogenda ninga akomere Bentura uramuzi nindira akomere ikibazo canje mvuga ukuri mwarahuye ikibazo canje mvuga ukuri my people thank you for watching this ciao turabakunda cyane dushire mu makommentaire ko bakibonye dushimira inyuma ya kamera Kagaga Oji wakoze cyane kubana natwe gushika ngaha kumera ndagushimiye cyane Mr Vibe my colleague Imana guhezagire wewe waturavye Imana kurindi mikoshi kurinda abansi kurinda imbere n'inyuma ikugirire neza mu vyawe igutoza inyishu aho babaye guhoze kubera ko atari Imana nta wundi yo bigukorera ndabakunda cyane yari Dada Darby